Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli halin. Na'udhu billahi min hali ahli nnar. Na'udhu billahi min alfitan wa min mudillati alfitna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallim. Hari bii ka Ala tentu, ka Ala jayi. Ala la beteyaa kaŋ, Ala la hiinanteeyaa kaŋ. Aniŋ ka a daani kii salaa niŋ neema niŋ baraka saabu ɲiimaa Annabi Muhammad. Meŋ na yaamaroo, yaamari ɲininaa ye, a ko a ye la tagdab, i kana kamfaa. Annabiyomoo ko, kana kamfaa. A ko niŋ i kamfaata, i kana actionoo taa fooroo la, walla keeroo la, i kana nimisa. Ka bankoo bee kontoŋ, bii tili 13 jumaluŋ, 2021, Sobeyaa-Kunda, Imam Bakar Fofana. July tili 13. Bankoo ka bee kontoŋ, Gambia bee kono fo Kartong, aniŋ politicienoo, aniŋ bankoo alifaalu. Wo lemu President Adama Barrow, aniŋ mansakundaalu, aniŋ politicienoo keebaalu niŋ a kuntiyolu. Gambia, ɲinaŋ karte fayoo be ke la jee, president karte fayoo. December kono, niŋ a teema kariyaatoo le mu. Bari ka politicien alifaalu daani, i ye kumoolu hakkilitu. Baawo saama jamfata le. Aniŋ kuu kiliŋ fanaŋ be keriŋ duniyaa kono, ali kana soŋ wo ye bo, suturoo aniŋ horomoo ɲiŋ. Kuma be jee, a dunta i niŋ moo teema diyaa waatoo. Kuu doo be jee, hani ali kuyaata i buka wolu fo. President be siiraŋ baa le kaŋ bii de, Adama Barrow. Nuŋ to a be julayaa siiraŋo le kaŋ, aniŋ sila daa la siiraŋo ka sii bantabaa to ka a bee fo. Bari bii a be palais le to, i buka a bee fo to. Kuuloo ye diyaa kuma ye, kuu bee maŋ fo diyaa ye. Ɲiŋ waatoo president diyaamuta de, Adama Barrow. A diyaamuta mooriyaa la. Qur'aana aaya ye kuma doo le fo president Adama Barrow. Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A ko niŋ i jawoo la kuyaa kana saabu i ye tanoo fo, i ye tanoo ke. Wo tuma UDP mu Adama Barrow le ti, Adama Barrow mu UDP ti, aniŋ Lawyer Darboe. Bari saayiŋ fele i kuyaata. Kuyaa, kuma doolu si fo, doolu ye tu jee. A diyaamuta mooroolu la, a maŋ mooroolu seewondi, a la kumoo ye mooroolu dooyaa le, ntolu moori baalu. Ko mooroolu ye meŋ fo Lawyer Darboe to ko a te soroŋ na, i ye kodoolu bondi, i ye feŋo bee ke, fo i ye furoolu faŋ kuŋ, i ye safoolu ke kodo. Wolu dinka baata le. Aniŋ wo keta. Woto, kuu maŋ ke. Lawyer Darboe mooroolu la duwaa jaaboo le kono ko, andu Yaya Jammeh la a muta luŋo, i maŋ a muta ko bii i ye a taa sawoo de, i ye a taa faŋ sawoo. Woto mooroolu ye kumoo meŋ fo jee de, Yaya sawoo te kele daa, to a mutata le de. I ye a loŋ duwaa doo ka jaabi, Annabilaahi Muusaa ye Firawuna danka, sanji, Ala ko ŋa i la duwaa jaabi, aniŋ duwaa jaaboo teema sanji 40. Ndo Ala ye a fo ne direct, biriŋ a ye Firawuna danka, a niŋ a la mansakundaa, a niŋ a la moolu. Ala ko, qad ujibat da'watukuma, i niŋ Haruna la duwaa, ŋa ali la duwaa jaabi le de. I ko wo niŋ duwaa jaaboo teema sanji 40. Ko Firawuna be halaki la. Woto niŋ i ko Lawyer Darboe muta la, a la mooroo ko, meŋ ye a muta a be halaki la le. Kuu te ke la Lawyer Darboe la. Woto wo keta ko baayi bii Lawyer be a faŋ sawoo la ko. Hani ali kuyaata, kuma bee buka fo. Hani ali kuyaata, diyaa luŋ, ali ye meŋ bee fo, ali ye meŋ bee ke, kuyaa luŋ, ali kana a bee saata. I ye a je, niŋ wo nte mooyaa le be tiɲaa la. Niŋ wo nte saayiŋ niŋ ite lafita i niŋ doo ye a ke, a kana taa fo, bii moolu buka kulloo mara ko. Niŋ kulloo te kuu la, saama i be a fo la. Duniyaa duŋ ka taama diboo niŋ kulloo le kono. A bee maŋ ke kuriyaa ti. I maa niŋ laa waatoo siita, moolu ka duŋ boŋ kono ka daa taŋ. I ka i wura le. Wo nte kuriyaa ti, bari moolu kana i je wo la. Niŋ moo taata jonkoŋ la, i ka jonkoŋ saŋ saŋ, i ka daa ke la, moolu kana i je wo la. Niŋ moolu niŋ musoolu dunta buŋo kono, i ka daalu ke, moolu kana i je. Kuwo doo be jee, i la wo kewo maŋ ke kuriyaa ti de, bari wo ke moolu kana i je wo la. Kumoo doo be jee, wo nte kuriyaa ti, bari wo fo, moolu kana wo moyi. Programoolu ka dadaa duuma le. I be meŋ fo kaŋ, ali la UDP koota niŋ politikoo taata ɲaameŋ. Wo luŋ ali ye wo ke duuma baake, moolu maŋ ali je de. Woto kuwolu meŋ taata duuma, ali wolu tu duuma, ali kana kumoo bee fo. Beeloo ye dii kuma ye, bee fo maŋ diyaa i ye. Ka politicienoo bee daa noo le. Biriŋ leaderolu to aniŋ mennu be i nooma. Aniŋ ka ali ɲininkaa, politicienoo, fo saayiŋ wo te ali la kuwo to baŋ, ali la exécutifoo, comme ali la kulloo ka buŋo, mennu ka duŋ jee. Nuŋ to i ka ɲoo kalindi Kuraanoo la le. Ko te n na kulloolu fo, hani niŋ i kuyaata. Bari politikoo la, a buka tu kara kiliŋ. Wo tumoo m maŋ a loŋ fo saayiŋ wo buka ke baŋ. Bari nuŋ to politicienolu, i la kulloo buŋo, mennu be tara wo kafoo kono, i ka i takindi Kuraanoo la. Wo tumoo Sirifu Dibba la patiyo, meŋ ka moolu kalindi, Amadou Sane. Sukuta, saabi je. Ustaasi baa doo ye a too bota wo jamaanoo, i ka a fo Ustaasi Amadou Sane. Ate le ka moolu takindi Kuraanoo la, Sirifu Dibba la kulloo to, miliyoŋ to, niŋ i be duŋ na wo kafoo kono, ko i te Sirifu jamfaa la, hani niŋ ali kuyaata, i te patiyo la kulloo waaɲaa, wo tumoo i ka wo le ke le. Ate Amadou Sane niŋ Sirifu naata kuyaa la, a ko a be Sirifu tiɲaa la aniŋ i la kulloolu la. Bari Amadou maŋ naa siimaa de, biriŋ fo a ye a fo de, bari ko a maŋ naa mee de. Wo a naa ali ɲaŋ na wo soto la. Politicienolu. Ali, mansa ka taama dibi baa niŋ kulloo baraka, hani a bee maŋ ke kuriyaa ti. Mansa ka taama diboo le kono de. A la wo taama waatoo niŋ a ka je a maŋ ko, hani kiilaa ɲimmaa faŋo, sanji 3 i la kuwolu be diboo le kono, kulloo kono. I ka meeting ke naŋ Arkam bun Arkam, i la political bureau, jawolu kono jee. Bari sanji 3 moo maŋ a loŋ ko kulloo be keriŋ, ko diina kuta be keriŋ. Parce que i ye a loŋ a te kuriyaa ti, biriŋ Umaru tuubita le ma, a ko saa a be waaɲaa la, bari tooɲaa te maŋ a bo la. Bari sanji 3 ke moo buka i la kuu loŋ de. I maŋ tara kuriyaa kaŋ, bari i la politikoo doo le wo ti. Woto politicienolu teema, mansa ɲiniŋ naa, bankoo ka ɲiniŋ dibi baa le kono de. I maŋ a je hani saayiŋ de, ali ka a fo, mansa feeroo ka siyaa le. A bee mu diboo le ti. Niŋ mansa maŋ dibi, i maŋ taa niŋ duuma la, hani musoo i ka a ɲiniŋ diboo le kono, janniŋ i be lookuwo la. Woto daaniroo lemu, politicien alifaalu ka ali daani, aniŋ politikoo diyaamulaalu, ali kana a bee fo. Niŋ wo nte a be moolu kijoo bo la saama ɲoo moyoolu la. Niŋ i ye moolu jamfaa, saama a ka moolu kijoo le bo. Niŋ i ka kulloo bee saata, saama a ka moolu kijoo le bo. Hani niŋ ali be ɲoo tiɲaa la, kana mooyaa wo tiɲaa de. Président ka i daani wo la. Aniŋ ite faŋo kuma jamaa te i bulu, président. I ye a loŋ meŋ be ite bulu. Mandaa banta le, n lafita ali ye n maakoyi, niŋ ŋa bankoo soto n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la. Kuma jamaa te i bulu. Ite faŋo la diyaamoo maŋ jamaa, kotoo kononto, dokoo kononto. Dunu sika te i kaŋ, kuma saata te i kaŋ. Dokoo le dunoo sika le, kotoo le kumoo saata. Kumoo duŋ mu jiyo le ti, niŋ a bonta, a buka koo. Ka ali daani wo la, politicienolu. Adama lem baŋ, a niŋ a tono lem baŋ, a niŋ a ko maŋ supportaalu, ali kana a bee fo. Beeloo ye dii kuma ye, bee fo maŋ dii kuma ye. Kumoo doo sutee la daa la, a buka fo. Mooroolu de, ali si ntolu wolu jayi de. Jayiroo niŋ duwaa ye tara n niŋ ali teema de. Ali kana mooroolu wolu kajasi. Ali kana mooroolu kajasi. Mooriyaa sotota le. Mooroolu mennu be duwaa ke la, Daabo a jaabita le. Andi nuŋ de denniŋ bii taata a faŋ sawoo. Janniŋ a be sanji 3 baŋ na kasoo to. A si ke noo niŋ a be findi la tiɲaariŋo, jaatoo niŋ hakkiloo si a tiɲaa, walla ye toora ke a la. Tombi faŋ ko a ɲaŋ na mee la ti a maŋ fee bulu, tombi i maŋ a wulu wo kamma. I ye Solo Sandeng meŋ faa. I ye a faa meŋ na, Daabo fanaŋ wo le ke, wulinkaŋ mu. Bari a fele ate maŋ faa, woto duwaa jaabita a ma le. Ali sabari. Ka mooriyaa ke, fo ka safoolu saariŋ kaburoolu kono. Yoo, wo faŋo fasindoo koto meŋ de, a kana fo janniŋ kaburoo. Wolu kuwolu buka fo fo janniŋ kaburoo. Wo beteyaata, wo maŋ beteyaa wo. Bari wolu atolu ye wo ke le. Bari ali la duwaa jaabita, anduŋ kuu maŋ ke Loya Daabo la. Janniŋ i be meŋ bee fo la a ma, i maŋ a bee fo noo, i ye i daa muta le ko furoolu be deeriŋ ɲaameŋ. Woto ka ali daani, politicienoo bee, ali sabari. Teeri kotoolu, ali sabari. Hani niŋ ali kuyaata teeri kotoo, taaɲoolu lem baŋ, kafuɲoolu lem baŋ, politicienoolu lem baŋ, i ko jawu fayuta ɲinelu ɲoo tiɲaa, bari i buka a bee fo. Beeloo ye dii kuma ye, bee fo maŋ diyaa. Wo tumoo ka ali sabarindi. Bankoo politicien alifaalu, opposition lem baŋ, mansakundaa lem baŋ, teeri kafoo mennu kuyaata, ali ke kuu. Niŋ i ko i be a bee fo la. Bii niŋ i ko niŋ kafu doo be diyaa la, i ka a fo la niŋ i ko, n kana n na kumoo bee fo ɲiŋ ye ko, n kana n na feeroo bee yitandi, anduŋ ɲiŋ kara saata le. Wo tumoo, Ala baraka, Alamaa bankoo sumaa, Ala ye kayiroo sabati, Ala ye moolu sondomoolu tenkuŋ. Ala barka. Aha. Ŋa duŋ kartee fo kono kayira la, ka baa kono kayira la, tana kana moolu soto, meŋ be kaɲi la, kayiroo ye kaɲi, kayiroo ye sii, kayiroo ye sabati, bankoo yiriwaa, bankoo bulu detoo kono, aniŋ a kana bula detoo kono, Ala la balafaa kaŋ. Ali sabari, ali sabari, ali sabari.